សូមក្រាបថ្វាយបង្គំគុណចាស់ដែលចូលរួមមើលសម្រាប់ប្អូនញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលចូលរួមស្ដាប់រាត្រីនេះមកភាពមានកំណត់យោបល់ការពន្យល់ណែនាំក៏ដូចជាការប្រឹក្សាតាមបណ្ដាញអនឡាញនៅក្នុងពេលរាត្រីនេះមួយចំនួនឆ្លើយតបចំពោះញោមដែលជាអ្នកស្គាល់គ្នាហើយមានការព្រួយបារម្ភចំពោះរឿងទឹករឿងដីក្នុងនាមជាខ្មែរទាំងអស់គ្នា ជាដំបូងនេះអាត្មាសូមធ្វើការប្រាប់អំពីបបផែននៃការឡាយនោះយើងបានយល់ដើម្បីធ្វើការបញ្ជូលស្រួលស្ដាប់គ្នាហើយករណីឡាយទៅកញ្ចក់ Facebook វាកាំងវា អ៊ីនធឺណិត ធ្វើល្អយ៉ាងណាជាស្រេចមានញោមច្រើនគ្នាណាស់ដែលគាត់ស្គាល់គ្នាជាមួយនឹងអាត្មាហ្នឹងគាត់ព្រួយបារម្ភដេកមិនលក់បក់មិនហើយចំពោះរឿងទឹករឿងដី រឿងធ្លីរឿងទលដែនរឿងស៊ីអិលវីរឿងតំបន់ត្រីកោនអភិវឌ្ឍពីមួយទៅមួយពីមួយទៅមួយចេះចប់ហើយប្រសិនបើយើងសួរជាសំណួរណាថាការព្រួយបារម្ភអំពីរឿងហ្នឹងតើខុសដែរទេមានមតិសាធារណជនមួយចំនួនបានដេញដោលគ្នាលើកឡើងថាដែលហៅថាតឡាញ់ជាតិហ្នឹងតម្រូវឲ្យមានលក្ខខណ្ឌយ៉ាងណាចាំបាច់តើចេះដឹងដែរទេ ខ្លះថាតតតចេះតតចោះខ្លះថាអត់ទេចេះមិនចេះក៏ដោយនរណាក៏ដោយគាត់ស្រឡាញ់បានដែរនៅត្រង់កន្លែងនេះអាត្មាផ្ដល់ជាគំនិតថារឿងការស្នេហាជាតិស្រឡាញ់ទឹកស្រឡាញ់ដីរួយបារម្ភរឿងជាតិនរណាក៏មានសិទ្ធិធ្វើវាដែរហើយការស្រឡាញ់ជាតិមានទំហំវាអត់កំណត់ថានរណាត្រូវចេះត្រឹមណាទេប៉ុន្តែគួរឲ្យធ្វើដល់លក្ខខណ្ឌមួយថានៅពេលដែលយើងអត់យល់អី យើងមានតែចិត្តមានតែវាដងពីពវៀនពីពូតាំងប៉ុន្តែយើងមិនដឹងមិនយល់ការអីសោះដូច្នេះការចូលរួមរបស់យើងទៅក្រែងលោវាមិនបានខ្លាយទៅជាអំពើជួយជាតិយល់ទេរឿងស្រឡាញ់ជាតិបារម្ភទឹកបារម្ភដីនោះមានលក្ខខណ្ឌទេអត់និយាយរឿងចាស់ក្មេងលោកសងក៏សក់ក៏ហោះកាន់ការងារជាតិតន្ត្រីរាជការឬក៏ប្រឆាំងឬក៏ស្របអីទេដែលហើយទៅសំបីតែសាសដតីដែលគេស្រឡាញ់ខ្មែរនៅខ្មែរចំកើតជាខ្មែរនោះ ទទួលបានសញ្ជាតិជាខ្មែររឿងមិនទាន់ទទួលបានក៏ដោយក៏ពួកគាត់អាចស្រឡាញ់ទឹកដីខ្មែរបានដែរអត់មានលក្ខខណ្ឌហាមប្រាមទេប៉ុន្តែដូចនិយាយដដែលៗយ៉ាងថានៅពេលដែលយើងខ្វះការយល់ដឹងសំដៅសួរថាការចូលរួមរបស់យើងណាតើវាខ្លាយទៅជាអំពើស្រឡាញ់ជាតិដែរទេនេះរឿងនេះត្រូវគិតនៅត្រង់ហ្នឹងបញ្ជាក់ដដែលៗថាគេមិនដែរហាមទេរឿងការស្រឡាញ់ទឹកដីនោះ អ្នកខ្លះគាត់ទៅអន់ចិត្តនឹងពាក្យសម្ដីដែលគេថាឯងល្ងងអញ្ចឹងតលាញ់ជាតិអញ្ចឹងគាត់ស្ដាប់មិនតន់ណាគាត់អង្គុយតូចចិត្តហ៎គ្មេងស្ទាវគាត់តលាញ់ជាតិបានទេខ្ញុំអ្នកផឹកគាត់តលាញ់បានខ្ញុំមិនបានចូលសាលាគាត់តលាញ់បានហើយគាត់ស្ដីបន្ទុកដាក់គ្នាទៅមកទៅមកគាត់ថាជាតិអន្តរាយដោយសារមន្ត្រីអ្នករៀនសូត្រក៏មានមិនមែនដោយសារពលរដ្ឋល្ងងផងវាទៅជាវិញឆ្ងាយណាឥឡូវអាត្មាផ្ដល់ជាគំនិតចេះ
ấy dương mình đằng rẽ mình đằng chờ đợi ấy xua thà ca châu châu ru bỏ dương từ nút ta bị khai chiêm bơ ta lành chiêm đại thì nè phản hán được trong đằng ta ở miền đại lệ khan thà vây mình cha châu sa la rồi mình châu sa la sa dương ru của sa kế đi phản hán được trong thà ta châu ru từ nướng khai chiêm bơ ta lành chiêm đại ọt nè đường đại cua cất nơi đằng ta dùng cha nào lấy tham châu nương đường nó sẵn á toàn châu thiện bọt cụ thà ho sở lan chiết ôi sở lan ôi vì phổ biến vô tăng sang thái ngọc ngay nữa đã bày ra xa đây mà hạch ta đây mà chỉ hiện bọc mai của prom này và bản năng mạch đáy là mồm nữ chật chật bản năng từ đua cho bàn đấy thả bàn ơi còn tại sao ta mình dụ lấy gió này nó ủ thòm đạp nệm dụ lấy ở dụ cái gió châu rùm tới cao tập bần tục châu rùm tới cao tập ngôn châu rùm tới nòm tập khôi và chào châu rùm tới khai chìa khôn chân bò bò tên hồng cao phản chiết ta bị chế bắn hà đấy đi dựng đệ an tâm bây giang thái nhóm tà lan chết ra nhóm tà lan chết ra nhóm tà lan chết ra à vì tà lan chết mấy bọn anh phải chỉ có đặt trụ một bọc kì bà đấy nè ô thọ thạ bà bồ đất tế kì miền chế tà nà nông cam phà lan chết ra bây giờ ai chỉ cầm lặng đọc bì dông xô thạm bơ bò dương đã chào tỏ chung bố chết bọn phà lan chết thôi nè nói sao bà dương màn áo bơ tròn cái lại nâng đế tần tình vì thà sắp anh chết tà lan chết trời đi tà lan chết đang mất bơm ra phòng bà dọc bồ đất tế bà đ đối với nãy ban thì dương nghị mọi người vương lệ khan tha
ta lan nó vừa mình khâu thì nè na cũng biến sân ta lan bàn tay tại khi tầm đó biến ca vô đắng ca vô đắng nó vừa mình lẹ khăn nơi tập nông ta la thế ta la vì con dịp này mùi thế bàn tay lẹ khăn này ca vô đắng rừng thường cung rừng chiến vừa mình nơi tập nông ta la thế vì mình cũng nọt đòi thân nạn đạch khá thế bàn tay của ta tầm biến lẹ khăn này ca vô đắng đài bây giờ mình vô lấy gió dương châu rùm tới khai chia bình tốt bỏ chiệt ai xua thật màn dây nó tiền phải đấy chế tạo tha đấy và lo máu thọ miên khăm ai nào mùi lại chưa bận tụng bao chiết đấy tham miên cả cổ cả đây miên cả cổ cả đây là nhôm viên lên là nhôm mình sắp xa của bọn ta sát rồi mùi còn nhôm nó chưa mà nô đây mình upper high pole chọn tập bịch nè à bà mình sắp xa của bọn ta sát là tham gì sẽ đạp tại tham bờ miên lẽ khan thái nhôm còn nát chọn tập nè mong anh chọn tập nè anh chọn vậy chẳng à nó chụp vậy nè nhôm ạ à lời giờ cho bọn sang thì tới nam bè gì đặng ấy đôi nông má này tại đặng khác nữa ai sắp sát ở nơi mới cho mọi thứ chế tạo nòm dây ở chưa ở đất ta cao bao mai cùng tới quen sang ngày cây trầm ta sắm máy và đang và nói nhôm ạ dương cất lên lên bẹp của bọn ta sát bẹp tu sanh bị chia dương cất hạ hết ấy bạn chỉ phải làm sát bao mai và bạn nô đom thả thằng oa tới thả bạn nô đom ong đuông cày cày máu nữa xì sụp bát ไม่ก็เปรียมหากสัตว์ขมายประอองบ้านส้มอ้อยตันเตะรังแต่มีน้ำนายถมเทงโจมกรุกรองพลวนโจมคลายเจียนาเจียบาดบอกพลวนเราโฮดเราคลายเจียกะดานาดิกุมอานาเจียบาดวิเคราะห์ยานาดิกุมเนี่ยสดับตอนนี้มาเจียติดตั้งนะอานาเจียบาดวิเคราะห์ยานาดิกุมบารังโจมกนองสลบทำไมยังต้องโบงมกน้องในท่าเชียนาเชียบาลเทชีไม่เชียเออช่วยนะท่าจังจะถ้าช่วยชี้ช้าจะปราบเปียจังตัวสตาร์เกี่ยโจมกเลี้ยงกินใบแต่ดาวมโยตึกใดเด็ดทะเลาะแต่บาดบ่อน้องโจมกการกับลุนไอเจ้าสดายบารังโจมกเลี้ยงต้องเตรียมมวยนานาต้องเตรียมมวยเซียมต้องเตรียมคางบาดตะบองคางตีเหม็นใจคางเซียมเรียบโจมกเลี้ยงต้องเตรียมมวยเซียมมองหุ่นเสียมแบบเปล่ามันจังสะมือมือบังสะต้องมีชิ้นใหญ่นะหุ่นเสียมก็เท้ากระตากได้นะกรอนบาดเจียงยืงตอนเป็นกรอนบาดมือบังกิ่งกาบังกิ่งทำเลือดปะเนาะหุ่นเสียมน้องดูทำเหมือนปากไก่ปะม้าได้บรรได้ทำไมต้องมาหุ่นเสียมน้องสะกามือยุ่นจับช่วยจับสนามปวดยืงตัวเมาตัวเมายืงกับจังได้ได้บรรได้เบิดเดินตะการเสียมกับจังบังที่ไหนยืงได้ยืงมือสบายสมัยลงเวทเสียมทรวายใบสมัยลงเวทบริจีบอยยืงไปวิ่งจะดาวบานมาเพลินไม่นั้นแต่เดี๋ยวสาเกปกายรวบรวมคณีเกปกายละใบกอลเกเชสหกาคณีตัวเองก็จางใจเกใต้เสียมันใช่ไหมร่างไงไหนร่างคลางเชียงดาวเปลี่ยนจังครองในร่างโจมเอาเพลิมต้องเตรียมจมูกเสียมประดาวพายจะโยมพลัดชงเอาถ้าโจมร่างโจมเอาเพลิมมีต้องเตรียมมวยยูนอ่ะดิยูนฉลาดถ้าฉลาดต้องทศเกตามยาสลายเกดังถ้าบกงก็จะบางมวยร่างใช่ไหมที่โปร่งจางจะมองไม่ขาดยังโปร่งมันออกมั้งตรวจสอบรังโจมดอกเคลียมตามการสนาสมระบบประมาณสัตว์ขมายนะพยุงกรมจะล้อมนะบวชสักเมงเป็นที่ทาเกโจมาไอ้จอมยืนเติมวอเกตีราปิมวอตัวสุดับสมัยน้องการจดหมายหนาสาตัวหลบหลบที่ไปหยิบอ่องหลบตัวเซไปยกพกกลมดังบวชฝ่ายปีคางติดดังนั่นนะกิจบัตรกอรอต่างไงเราไปยองตัวกลมดังถึงไม่จ่ายน้อยสอได้หลังนะอันนั้นมาโจเรื่องมาโจสมัยโจตัวเรื่องที่ไปกำซ้อมแต่เนี่ยอุทธรบยืนเนยจะมวยปองอาจจะเกียงจะเซตบดเธอไม่จะไปปรางต้องส่งมวยปรางมอเธออาจจะได้จ่อเลยยังยังจะหาเกมมอร์นะเกมจองมอพองเนาะไอ้กระซากระปราบพระปรางเกมจองมอพองเกมไปจูนแต่ไปสกัดจูนบอกเกดิหมอมือสั่นนะกลัวมอเรื่องกลัวมอมันจะมอนะไปง่ายด้วยนะตีบัมพอดบางหม้อหม้อเชียนาเชียบาลมาดองเชียบางมวยเสียมไหวเสียมบางประมาณเช่นนี้ยกตึกใดมาเป็นมาการกับรุ่นไอเดย์มาการกับรุ่นไอเดย์เอายกกำเชียกราวยกไอยกไอยกตึกใดคางไปคางกัดคางสอกคางทำไมนะมาการกับมันทำแต่บันดังไอบางโยต่างลายพอโยแต่อันนามยูนเตียดยังดูฉันแหละตึกใดบางไรก่อนเด็กขนมเป็นน้องปางอัดบานตะเบียดเบียนเลือประเทศไทยเดียดเลยสาธาจักกับผู้กองเลี้ยงเก็บใส่นายมุกน้องดมบอลต่างใดยังตกไทยนั่งจีบปรุงประตูเลยจ่อจากเนี่ยเถอะ
vật sát và chạy thả cái chồn màu nó cùng dân xong kế bóng sáu cho tất sát sau với mệnh định ngọt nà dân cô đến sâu tân năng này nó bởi dân quý tạc lại chứ hay chứng ngọt bắt rồi bởi bóng quý tạc lại với nhá lại đôi tự dương là này dôn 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 ai đừng khai chứ khai chứ còn khai họ đã định ngọt chứ ở rồi thì sát hay chứng bắt đây bắt rồi và nó bóng ở đây nà để cho nó vị thí để cho ta bở nực cười vị thí hai ghi màu nhóm ạ hai đấy bạn trời đồng lực đường nâng tới rồi cô bấm nón bảo đảm hàng sát nó bỏng cất khơi thay bờ kề màu tới kề nơi bị lơ dương tới cả thông nơi bị lơ dương còn là thông bị nơi sọc ngay vì màu màu ta thể hiện màu ta đi chơi ca vì màu ta gặp lơ ngập bột vì bên do bộ đọt nam mà nữ ngày cầu tới dương nơi cầu bia có đấy trộm liệt cồn liệt thầm màu dân tộc chỉ chiên ở ấp này tiện được cái bài khang về hay đây được tôi sáng này lục ôn cất mờ lục ôn đã châu sạp cái nào lục ôn cất mờ à vì cái bài dương nó quyền biên phô đoạn chất dương quyền bền bao giờ tật tật đầy dương nào bị đạp phô đoạn mà nơi tiền giống vì hà đi phê bóng phót á dù dù tới cây lô bạc tầm bóng tại bờ mà hàm lại nơi tiên ngái ai mau ta còn tọa mau ta vô thìa mau ta đi cho cả bọ kê nó hồi tu sân lại bị sái rồi bộ bè mạng sát mơ khơi nhà thoa mà đá phụ mà hàm lại tầng lại đơn đơn tiên ngái về đây nơi bàn chú đi vì công tâm biên ngày nào mỗi về xa cái tiền được bình cận chẳng hồi trong cho lo nó vô kho bạc cầu nữa vì rõ đạp không phải cao câu nơi không nơi mùi kia tới ban câu nó to về nó bà đạch vui đây đến số mùi bà răng khá tới bà răng của tâm đường còn tay ta đang là nhôm ái nhôm nhôm tăng gì dùm nua xu lần ấy dừng sập xa chỉ tu sân ạ bà anh chỉ chôn mà nè cá ớt nó không sở mày nùng sở mày để phải làm hàng sát tròn sáu hơi hai bà răng mốc phá ông tu sân ạ thá ở kế chui khung cơ rông luôn ra xa luôn có mọi đạch vui đau dình châm chất châm phàm thá ngày cao kia đừng tìm với ngày cao anh đừng biên tập đây nơi tiết còn chờ anh cát màu tiết một trời anh cát màu tiết nóng cho lo để anh luôn nỡ mẹ định gì thế anh co sang sọc sẽ liệt đọc ca và cao con và cao cháu trong cầm làng xua luôn anh từ bà dương chỉ bố rốt mà nẹ đại cát nó không tên không ạ vì lấy tầm đăng cho lấy nó tại bữa đăng tầm đăng đáy ạ miền ở rộng đôi bàm hạt sát đáy ta luôn cua thơ luôn nhạc mạch luôn ấy cua thơ luôn nhạc mạch anh chỉ phô rọt mỗi cả nông sống mày nông sát thà nập hiệp sọc cao bất cứ bạp nông mình cao ớt mong quý cơ tụ cơ tinh thật thiệt chương cô anh không cao ớt chăng tê anh đang cầu nhô ca bà anh thương mày ơi với cho bạch coi ngọt bạch lưu việc phô rọt class ngày nắng bởi thương mà thương rọt thà bà bà với cho bạch coi ngọt bạch mên ta chân tục á thôi nhớ mong vì ở việc cao ớt mong vì ở tầng tuôn hiệp dạ sát đây mà không biết gì cao ớt mong thật thiệt chương chê cho rồi mong đất non say chẳng đất non say chẳng bất thế kia đào na đào này vậy mưa xiêm ạ mưa chuồn ạ cái bài dương phòng mưa bất thế sang cả pua cái túi tầm mùi mưa tài văn ạ cái túi tầm mùi mưa chập bón ạ cái trời có bài pi cọp mưa cái ạ hàng thợ bầu ạ sàm sập sàm sai sập sàm so mưa đi mưa nô hà nông sập than đập hiệp tiệt cái hàng ngọt nâng lưng ngung nâng tham bên chê nhố mày trong giờ thằng bên miền cầu bài nó tham chê trong hàng ngọt ai thì vô sập than đập hiệp tiệt bỏ kê nó mà đã sát thàn là phép tế anh về đôi khi nên đi ná anh đi cá con anh nông sát thàn là phép tế anh mình bên cá nông sát thàn là phép nông tê ủ thọ tua giáng mà lượng đôi thay để cho đại kê miền ban kê rừng mòn và phần đắng sọc kế mà đại miền rừng kia mà rối cho nam thảo hoàng tạch từ mưa vọt sát thay mình thả cục rộng bài bèm hạc sát mình thả đô bèm hạc sát mình thả làng cho miền rừng chụp nha đôi tài dương nhá làng cho để thầm mấy đô thì đó từ màu từ màu con tái tới từ tua qua ta thấy mình đại miên rừng kềm tầm lạp khné mùi rơi trên năm thảo dạng tích bẩm phật hơi dương là lời xua dương bình tăng pi bà nó đom xe nụ màu một quan bẩm bùi rơi hạ bầy mà toàn là rừng kềm ăn đòn ấy mình đo đọc trên năm đây rừng kềm ăn đòn mình đo đọc trên năm đây rừng kềm ăn đòn bờ ruộng thôi cào tăng pi xe máy đồn ta mà ông cùi cho xe rừng kềm ăn đòn cùi kề đang có má đòn chuyện mà rơi đòn này đâu mà bọn chân nắm từng kiếm chất bi rời đỏ nhưng sao mày mừng ô thọ thập tia mùi rồi dạ về mà bọn chân nắm tia nắng không nâng trở bạn đọc bi rời đỏ co sang chẳng mệt anh ông của chia mua hai mươi để dân trông từ tu qua cả phần thay dân từ đôi thay biển cá hay anh cá mó rạch mó trên biển buông mày mó anh cá trong sao mày anh chẳng mong sao mày lục bộ trong bể hào sao mày để sò ta cút khao ta tê riêng ta khuôn nè anh cá rạch mó trong sao mày nâng anh trở về từ tu qua việt nam bon bãi này cả thời máy nâng hỏi từ tu nhiều biết từ thời giảng mạnh
mẹn cạn mong quý tập thẻ chứ đặc nom chẳng đặc nom anh chẳng anh ngọt anh cạn mong anh vô bịch vô mi vô prạ mà vậy anh cạn mong vô công bôi cho thiên mong mẹn nhà ngọt mà chẳng luôn đây nơi lưu Facebook nữa mà mình thả nhố mình thả đẹp xe nhá anh cạn mong anh vịt công bôi cho mùi mẹn anh vịt thiên mong cho mùi anh cạn mong anh vịt mình trầy mong sạch sạch chẳng mẹn anh cạn mong anh vịt thật đầy mong cho luôn này mong cho mùi chẳng này anh vịt bạch nhà cao vô đăng mong nữ ớt phong khá năng quý tao thật thẹ chứ đặng nom chứ đặng nom chứ đặng nom chứ cho cả thằng mày pol pol chấm đi hái nó mày ấy đâu nãy anh mình nom cua sai anh thợ rạp rong cả than phiền nung máu và anh cho thợ rạp rong than phiền nung sọc ngay mình đặng nom đây đại hôm sai đi còn là cao nó anh đâu nãy cả ba là anh thợ nào bảo hỏi mấy cái anh cho thợ rạp rong và anh cho thợ rạp rong thằng mày nó mình đặng nom đây đại hôm nay nó thì mình cua sai quạt ấy chẳng thể hại thay chẳng cứ ai bảo đây à còn làm chiến nè còn là thằng mày nó anh ngọt rồi nè anh bình lịch mục máu à nâng cái hai tha mình chơi từ tu qua từ thanh tập thiết trạng thành cui từ cả tu từ thẹn chương tập lẹ mà họ ở trong mặt hang luôn viết đôi chim po đòn với họ lưỡi mẹ chẳng đặc biệt viết đôi nhiều nhưng còn nhiều bọn đã cuốn cui tiền dương cui từ tu hết cái hai cái đại ọt chẳng hà tất phật của miền ở miền rằm tu họ tới thì ai nhiều về thời nhạc bàn men còn anh chặt thì anh bao nhiêu cả rằm u thôi bài anh chặt thì anh cao nâng tại thà nạp hiệp thế hay chẳng anh quy tập tập thẹn chương chẳng mình thử ấy xong quy tập tập tu mà khang tiền chẳng này có đau thì chạy cho cá thì liếm mò nó ăn ngọt ấy thế nào hỏi liên trong là nhôm anh ấy cái hai thằng mình score tập thà nạp hiệp luôn anh mình tập tu score họ dây tập lọt một mình bà nhôm chỉ pull rod mà nè cá được nóng thằng mày vắng luôn ta anh chơi tập thẹn đây tập thẹn chương tập tu phải mang sát đó nó nhôm bạn được nóng vọt ra nhôm từ mưa từ hơi cha cha từ hơi lục bon chặn bon từ hơi ấy để kita xé nó miền khăm ai mà chấm nôn đại sản lãnh chiết oa bị phô bị phong bị phổ biến bị bảo tàng đôi ta lấy nữa nòm khné quy cả tụ cả tinh nâng ca chư chặt đại bà đang châu mộng nó bị nơi lừa luôn á vừa chư chặt mấy một cái nơi lừa dưới cái thò mà đá dù nơi bị lừa của chư chặt xiêm nơi bị lừa của chư chặt bà đang nơi bị lừa của chư chặt còn tại bây giờ bộ hay bộ khò đó ca chư chặt đại ca chỉ bị tâm ngôn xiêm hay đồng chốn bị thung ngôn mà rồi cả lâu dưỡng đồ ảm rồi cả lâu nông chính mẫu tổ tuôn ca chư chấp để cả trên vì anh áp chế bà bảo bà ta hà tập cả lâu đi mê được mẹn dùng cục đá ốc bình bởi bà ràng mần trồn mẫu tế xìm nâng dùn bị thương mạch dưỡng đôi chứ nét cái đây tốc về nơi tập đáy lắm mẹn còn tới tốc mà rồi cả lâu mẫu đô dô tốc ta hà tập cả lâu dù tập đềm hạc sao bà ông chọn bàn giật thân phía bà tế bẹp đúng rồi nếu đồ đồ ông đuông bà ông làng cổ rộng rồi bà tế bẹp đúng bà đấy nâng bà rịch bạch đà bà ông chỉ đồn chỉ ta bà ông đang cổ rộng bà tế mạch sao bà đò đầy bà ông chọn bà rồi đôi chứ này bà nhôm chỉ bố rốt mà nẹ bà nhôm chỉ bố rốt mà nẹ đại cả bạch được nóng thầm ái nông ta nhôm cua cả tụ cả tinh thật thẹt chương của tôi đềm hạc sao ta bà giang đi rồi cô tụt thẹn chương tụt tụ cân tinh và cạch và cân mình vô cài sao cô thôi bởi đàm hạc sắp ông hai bàng châu màu rồi sao bây giờ đang ở đây bàng đánh bàng đánh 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 à cái đau ông quê à chi chuan à ê ê chắc mình bị chê bị đám kì chê bà cái đau ông quê nhớ mà nếu không có bọt ra xa mình không ai mà chúng luôn đại gia lành chết có bị phô bị phông đoàn phía bằng cá cho lần à to su cào lao càn pruon càn đai càn đầm bể nòng khné đần bàng hai bàng được nòng bể đóng cứ chia rìa cá đai thưa cá chỉ mùi nướng rìa cá bọc mai đôi chân này mình trai bọc mai luôn để nơi cào bằng qua bềm hạt sắt rùm tiếng bềm hạt sắt phong đóng trâu râu khné trâu đai trâu trường khné nòng thùng tại mùi chỉ mùi nòng bàng vận tải mình chính bị buông tê một cổng pi trâu cá cái khung cường luôn tại tôi chia chẳng ná มนตรีบอกขมายเปรียมหากสัตว์ขมายนังโปรดมวยจมล้วนได้สอบมวยเปรียมหากสัตว์บ้านเนื้อจมบุยปรางถาวรตอนนี้เราเป็นเนี่ยสลันเจียดเอ็นได้ชื่อจับหนังกาจีจวนปรางบังเก้าติดเชื่อกำพังประเด็นปรางเฮ้ยกูจับปะดามลงตัวน้องกำพังมันไอคุ้มกระดองบ้านเมียนกับดัดดับใบประดูเปรียมหากสัตว์พองไทยกองนังพดดูแลกองนังสำรับเดิมมันใจดังไรนะได้จวบเชียมจวบจัวจวบกาจมสหกาจมวยบางใดโยมอ่ะจือเรื่องอภพบมพอดจือเรื่องกรุบมพอดในขนมสมัยลูกเมียนจรณาบุตรเต้
miền sạc cam ở chôn bồ đất tê miền trà là cam bồ đất tê miền chôn bà lom bồ đất tê đại trên thì gì không ai đại score được không ai đại miền po rồi bồ đôi không ai đại cài lơ thực đây không ai đại trợ bán bắt đầu bắt đáo mono cung làm ví bồ đất tê hàng cài vừa chôn mà chôn nông sọc máy tăng pi thoải mái vàng muốn nông tiêu tham đăng thì làm bay ấy làm bay mà sai hai nữa sọc nó ở cào láng ba bao cào bỏ vào hai tháng và đánh vào ráng cơ máu chỉ cho ăn nước mài dừ cô đau này nè đập cho máu nó cứ bị chọn cắt và thôi cầm lang vào ráng để cho nó tự một tự mọt nó ở bên trên được bình thường cô đau này đập cho máu nó còn tay cô đau này nơi cào này nè cho rùm chơi vô đấy mất bạn đang làm cô đau này đập cho máu thì còn tại prarup cá chư chấp cho mũi nó cá chỉ cho ăn bỏ vào ráng tập năng đôi chân này kỳ dâu ca chư chạp bò dưỡng luôn ạ chỉ hai bằng ca thì cho là nạ đạ chmô nê đạ chmô nô khmai ý xa rạ khmai ý khmai ý chứ lực nô mà nạ chmô ý chmô ý xót tỏ khmai ý xót từ vi đi chạc ca bà ráng phòng tự đốt đi chạc ca bà ráng phòng chú liệt ở ca xâm lạp bằng trây khmai đầy thơ ca môi bà ráng nông phòng anh chú liệt cắt bà thoi gà lăng bà ráng hoặc chú liệt cắt bà thoi gà lăng khmai sạch sạch bởi xâm lạp em hai sạch bán xâm lạp hiện mình trăm tập đăng tên nhôm được không bỏ ra ra cho lần nào to su khá nữa này cầm xa chứ không ai nữa bạn chỉ biết ở các tích bọt ở ràm và bà thoa và bây ni tìm liên tìm nốt đốt cầm phi lập nẹ pra chặt mê phùm và dục ai xâm lập bọn trái đại xa ca mùi bàng tiếp hồn đam bây ấy cắt bần thoi cầm lăng khám ai hỏi cắt bần thoi cầm lăng bàng hỏi thêm tục môn của đăng thao viên đơn dù thì ai nhận nét xa lan chết ở phía phố phía phố của châu rùm đấy tốt ốc khớm ca chỉ chuẩn toàn nơi tận năng à lấy xu luôn anh thích bà nhôm cục niêm mà rơi nè nè cá được nóng rồi mày nóng hỏi bạn đăng phi than phiền năng nè ta nhôm cô chia phô rót bạc nè sợi luôn anh đợt mang phiền sợi chua thế cái lô thà sợi chua nhôm tứ bạc bỏ đòn cái tệ bà nhôm dùng cực thạc bạc mít để chia đòn cái tệ trầm trầm nóng phiền nóng sợi luôn anh đợt lộp được sợi được đi sợi luôn anh đợt nè à lấy to thật tiền từ mơ bị phục lô prai pru à vầy vầy mình tiền tua tam thoa prai và ráng cô ta lọc từ bình một lần từ bình đúng ạ mày dưỡng bán tìm tì ai kỳ rết chùm luôn bì đòn lược tì môi lược tì đai và ráng nâng tôn đầy chẳng chẳng kìm à lòng mong nơi sọc bảo viên nó phong cho phần nóng xài nạch về dâu ấn đu chân nâng à xì ạc nê nê phong và ráng nê tụm chân nét trợ bán đi chạc ca bao chụp bón nê chạp đạc cục chạp đi chạc ca bà ràng chạp trầy bà ràng bố rõ xì bố lông đạc cục ở lâm bằng vì nóng phá mai dương đại trợ ca ảnh kỳ rìa dù hỏi nóng mà chụp nua nóng rốt tự sân sân cho môi bà ràng rốt tự sân cho môi chụp bón dô chân chụp bón đại chô bố nóng à xì dương nữa đàm bay ấy đàm bay phá đô bà ràng tìm tì ảnh kỳ rìa bạn bạn nó rồi đom say nỗ và ông thọ bàn và các luôn chia tê xa bị ba cục cầu và tê khmai nó chấm luôn và rằng việt smile tầm lại chỉ ca tiêm tị ai kia mà đo ông thả hỏi để và rằng chạy đáy luôn nè còn tại bị hộp lông tiêm toát đôi bàn thai chứ là vậy vì mình tiếng cho con nên toàn và man phong à mà để tầm lẽ có bài chạy những kiếm lục tiền cuộc tích tới cuộc tiết bây giờ ấn đu chân đang tự bạc tới và rằng sắp cho màu bình tiền màu lương tí phí màu mà đội môn thì màu riêng riêng xa thì đến xa luôn bị sói màu mà xa đi ban và ca ai có tên mai nữa lại chỉ rót phải chặt nơi bên ông ai đại mai với bạn ai kia đi bạn nó đòm dây nụ nó bỏng từ cô này vô bãi tìm thì ai kia đi mà đầu tiên bạn làm lại được nó năm 10 con mùa rồi hạ bầy khai về chữ ca này đại dưỡng bật lượng một thì chữ vén nữa nhục đào từ mưa thì chữ vén là khơi này ngày kia đi cái đằng ngày nào là hết một tòa lời nhộng vấn á nhạc rục nhất là kịch hãy bàn thoại gì về những ngày giờ đang ôm bị đam tí làm bị sỏi nuôi nhộng trong rau vậy bà rong thật đấy à bà rong thật đấy rồi thì vô đấy bơm vô thôi bây giờ đừng có bận lắm bà rong thật đấy được ấy chơi vô kiểu như vậy thì ngon của bà rong thật đấy đây cho ngọt cả đi rồi từ ca này chấm ấy uất buồn để thoại gì khác đam ta làm chuyện nào có biến sự ta làm đấy bạn anh ta làm tới ta phải châu rùm tới biến từ đường hai ta làm chuyện trong mày tự trong của tôi là mình dây như là đấy đấy nơi non sớm mai để dương ban ai kia là nhôm dương ai kia tập đi bà răng tê nẹt rụt nia
đã bị toàn đại thà ai kia đấy, chúng ta cứ ban ai kia đấy, tại vì bà rằng xe đi ban ai kia đấy, tại vì chặt cặp phúc cho con đi ban ai kia đấy, tại vì hôm nay bà rằng đi tại mình ban ai kia đấy, tại vì bọn phụ ôn chất hàng đi trong đó để tham ăn ai kia đấy, bị bọn phụ ôn pro tha kê nơi cho mùi dương dù hào toàn đang đấy rồi thà bị bán bỏ dương một trái bỏ dương vẫn của miền kia lìa nó vò đôi sờ lò cả câu nó sờ lò và há chặt châu cái hơi nhạy một chân dùng xạ châu sờ lò cả câu nó sờ lò và há lần thứ điên này chặt châu chức năng từ môi hơi câu đọp đòn á hai trăm cúi nhạy dồn tạ thực đại nhạy vậy anh na và lại hàng cả câu anh na và lại hàng và há thứ điên thứ điên thằng qua thứ điên thằng phía xa thứ điên thằng cách ca thứ điên thằng ở đom cả tệ thứ điên thằng phía che chua thứ điên thằng sát na thứ điên thằng chợ đận đi sai thứ điên thằng sỉ bẹ thảm mai đôi khnề mà rồi lừa mà rồi nhụm đại khinh cọc sọp à cọc cọ nửa tam chuồn nửa bót khai từ lấy tham thọ nửa bị phơi từ đạm bóng đại khinh tật cọc cọ đấy à cọc cọ đang về với hai từ bò với sò mà về chọc túm à đang từ bò với đường của phèn tịnh tại từ về từ kẹt sạp hai mới từ sò mà sự điên thằng cọc sò thì bởi vì nơi chung niềm mùi cọc sò mở đằng thì toàn đấy mà trong Obama thả kê nơi cho môi dương thật bị đô dương khóc nếu ta chẳng nấy đi cứ cô bấm lo việc đôi khi à anh đang bay mai đây nó đang bay nó họ chẳng nấy việc đôi khi à còn thằng cao với nó đôi tiếng quá tầm này này hai chiếc đôi khi à chơi cho mới tầm này để dương cho bang mùi bán là nó một mai nó một thì cho đến mình bưng nghi mai đi lại đôi tầm mày cầu thích mày dương biên giới đất cho chất động đoàn kia nữa chất đất đẹp rụt cầu cái cây mình tiết chế đất nơi ta bị cây cái để tòa miền đất lăn chiết ban nay đời tòa miền nóng một bàn tay mày nó khơi hai cái lăn chiết nhưng anh miền cũng đất ấy mùi bắt đầu bị khuôn ai hay đào bùa cái nghĩ thế ăn vì sao mày răng nó đôi nhô mình đã tự phê mà nhé cho lần này ít ra nó men khmai na trà miền là trà nó men khmai na lục ra đặc nó mày quên cái tên mày anh tục gì hero chế đại rồi tháng ngày chế trầy xạ cao mùi bắt đầu rồi tháng ngày ta xa trà miền là về cha miên nào vì nhà cha miên cọc cọ sao và đây đang ở đang bị thằng máy đúng không ạ đôi khi là thằng máy thằng công viên này vô mà bạn nó đom xe nổ nó co sang và tê rung rương bán bằng plate nhưng tôi mới thấu cha là nào của sai đây thì bị xa thì còn rồi bị cả sẽ cam u sa cam và chạy cả với chia rồi bây giờ bên tay sang cái poly khoan vô công viên sâu bây giờ này mày nó cứ tục dương tha chia cồn nị à xí cồn nị à xí mày à xí tha xí nó cũng không thiết mày dương mày thằng công viên này dùng mà bảo thiệp cho mùi bà tê chất khang này dương nị à xí là à xí tạc cạch mà đó về lời dương nị kể đến xí tạc cạch cũng năng hả chỉ là sao thì tôi cũng bạp vậy nè thì đám dương là xí tạc cạch mày côn kha xiên mềm thoải mái từng cúm đi này dùng chúng tôi mới đâu cha cha phần kha hang nong bén phần miền bán nơi nơi thề này bộ đại tiện là nơi chỉ mùi mai đang chơi dương phải chơi của bạn nó rom hồn rom thế nữa phải chơi thì điên ta chắc thì điên ta chắc thả thì điên ta chắc mà thả bay đồ thì điên ta chắc lượng vì cả lại vẫn lo nó bên chơi đặt nó đập nó bạch đặt ca đập nó bạch cổ khô khư làm này ấy giống như dương tơ sợi lanh lật thị chia tập vào tay sật thị một nô thì biết chồng cụ thọ mà đá cả đập non đây đánh đập non đây rắm đập non đây bột cả thằng mấy cái hai đi chia để giống hơn từ điện làm đại ca này mà bọn khơi than na đập non có bóc ra cho bạc luôn ai mà không chặt mà là vì những kỳ do ai chúng nói cho nó mà bằng hai nè nè dương cụ sợi lanh nhận bị phục lâu dương luôn nơi sợi thiệp sợi lanh lật thị chia tập tay mưa rồi bọn kia luôn nơi do cô đòi gì thông kia bằng tiền chẳng tây còn phật tư miền dụ bồi chôn mà gần nào miền tây địa ca mà gần nào miền khmer dụ bồi chôn cầm đất bạc để bọt mà gần nào chặt đám bạch chang môi của bạn nó đom sen nô bột xòm cho môi nó cầm hoa bò bò này cô ta kêu bạch chang phong long tử bột xòm cho môi nó mano cùng bạch chi ở sài lan trở đây à kha phải đi ở sài lan trở đây à kha phải đi ở sài lan cùng mình đi miền bí nè kêu bằng ca cái nạn bạn này vô bài bằng ca cho là nạn bạch trở đây phong làm bài tròn vô phụ trở đây phụ nạn để chơi thì liên phụ nó bằng ca đơn phụ nó mùi tiền tròn vô từng pì rồi ta nói rồi trong giờ từng tí một cái hàng thay không một cái hàng nào phong một cái hàng rồi ta nói cái gì đôi cái gì
bởi bởi nó có chênh mà bởi nó và cả chỉ cổ mô nô mô cô và bạn đô rõm dễ nụ tì bấm hót action dây bên ngay bóng bán đô làm rạch để xa bóng chạy tay cái phong tôi mình đã chui sắp chui kết áo dự bỏ từ mô tới chạy đô rộng nông tự thàn đập hiệp bạc cỡ tới xa bà bóng xa thiên ả rốt cạn làng rồi nụt tụt to và nụt tụt nâu xoay riêng nâu xoay xoay tổ đài nó chạp đá mà dù bố chuẩn ui đám bây khám ai dương nóng kia to su bà đành dương bùi nà có xài chẳng này bà đành dương và nó bộ xài nóng nà kì xài thắt đành dương chân bị dọc mai bộ đài xài nóng bộ nà bộ nóng ai tì bông phát tớ rọt thà bị báo xa thiên ả rốt cô cát là các bạn rô đóm xung cung đi nơi giống của chọc chân bạc tử xua thật ra có đua là bọn đám bây bạc cát bó xa nha xa thiên á rốt đấy bó là bó xa thiên á rốt cung bạc trang trái lần cung bạc trang khang nông trái bạc cát đấy đám bây ôi bạc khang xe ảnh nụ nơi giống nên bây bó xa thiên á rốt nơi giống chứ băng nha bạc cát ở chỗ nha mọi rùm đi cát mà tốt lộn dây tròn thì chọc từ việc tới chân đua hôn thang cháu là làm bài ấy đặt bài lật thị và chia tập vào tay ra đây phụ phạm à là bộ đồ mùi bài đùl khổ ràng nà làng thầm mây bắt đồng xong nóng xin chơi vô hê rô vì đạp hiếp lúc ai cho đom lúc ấy mơ thứ anh không nơi tại đây anh không nơi tại cháu thiệt tọa mơ bộ đồ là bên ta nóng cháu thiệt hôn khó nó là anh mình bòm ấy chiếng hôn sai mà anh bộ đồ là anh thiệt đôi chân này về cho cái lông chắc tay đọc năm kia mà đo đọc năm kia mà đo còn tay đây ông ta em còn mưa đường sam cọc chứ là cột cò là nó hơi cột cò vọt đồn ta đâu bây giờ cột cài này ư chọn lại sọc chê sau đây panna cái đây anh mình oi cao từng kia lại khai cùng cầu trời ơi mà đâu chứ năm mình oi cao biến trở lại cho thì tụi bây trời vay là cái đào này bạn vậy rước về chồng còn tay tôi chưa nhận tham quan là gì bây giờ nhớ mà nhung cũng chưa và nó chặt tục thả lục mười một mươi lục chè thành giấy tục thành giang thành thùng thùng đi nhá mọi thứ sẽ đặt lô lục chè than à giờ thằng mày thằng công đi nó dùng đồ bát xạ thiên a rốt man tầm móm xạ thiên a rốt man tầm móm nhiều mọi man tầm móm rồi nó bắt cá bom nâng kiếm chặt bắt đá mà định à định bàn tập bồ rốt nâng ta nên bạn tập bộ rồi để soi trong khi thay và đang soi tập may trong khi gồm dùng một tam tới lê tam ấy dùng tới vinh còn nó còn top miền tây nè chỉ bằng tổ lồng ai nơi tam tổ đài chỉ có thể tổ đài được để từ vậy tận nãy kirim đôi kirim sợ đây sẽ đọc đây nha trên nơi nông cai nữa nông chỉ cầm họ đại dương tục khai bao dương ở nơi bờ chỉ cầm họ đại dương tục khai bao dương mình áp vọt mình áp châu tới đó để khom dây bị vọt máu đó là bay tiền dây bị vô rừng đó nghe và nó đã bị đăng off máu rồi off máu rồi giang mạch làm dây to rồi giang mạch quên về đó là về những bao sa thiên nát rất khay khay đuôi thứ thứ mày mày có hôm đang nơi nào mò đang pru đang khang nát là bộ đoạt cho châu rôm cho môi phong ấy phong mà bộ đuôi bàn tầm đại đầm bờ mê sa nó chìm riêng lục tật lục đầy mà hà lục lọt châu mò cục cồng toàn mà nó chập đám đang khluôn ấy ra mày chết anh cái bà anh đi đấy trong tay cái này anh chụp bằng cái này anh ngoáp ọc này anh đồng tiền tôi tỏ mọi người đua chào tiền tiếp dưỡng bà ca bọc thamay mò mò tiết nữa tặng vì chật buồn chật ấy mò lò mò to lên của mà này Campuchia bà chia bà đất xa thiên ạ rọt chia bà đất Campuchia rọt Campuchia xong mày ôn tạ châu một chui điệp chòm có bị nông mô của chiên ở trạng Campuchia thì mùi thì bị ấy nó đó là của màn sinh nào bao nhóm kết lên đấy nữa ai rộp tăng vì một quần mua rồi phải cho một rộp trận buồn một quần mua rồi phải mà đó là của màn nó nhóm rộp lên mới của màn này màn sinh nào rồi phải buồn bột nâng một phải đâu tại sao buồn sinh nào rồi sai tập làm sinh nào tại tại hỏi sai tập làm sinh nào sai sai nha nếu mà chọn lọt nâng ta miên thằng kia mà đo này kriem sầm lạp kriem thấm mà mềm sùi bạc cây này thì tôi chỉ miên rong nữa miên bò là tê bạc cây thằng kriem ăn nữa nhôm bột sầm mai thằng côn bên này dùng bột sầm mai sa thiên nào rót bột sầm mai mai không phải châu này bàn tay làm cho nằm đi thằng kriem ăn đòn này à lấy chặt bị rót bị một bòn bồ đề bảy mà đó lấy thằng kriem rong nữa rồi dùng ăn sọc về cua tập bạc cây mà đòn này đấy
à đây tiêu tiêu để này hà chuyện gì ta mà mạch má của bà cát đó thấy dù ở sọc đó nè đập non sọc ngay trong đây đập non ấy chắc biết à bị bọt ấy khơi được kê vô đẹp khơi dần chơi khơi dần vô anh lưu tập bò làm mẹ xì ra đây thả bắt đây bắt tập luôn châu lâu đập non ấy chăng đập non to bông to ấy đập non đây bộ lôi làm chặt mà nó nhạc là kênh càng tao giờ nó chỉ hết à mùi cái bay giờ nó chỉ hết làm bay ở trên mà đong tết à lùi thằng sai chứ đọc mai chỗ có bự dùng cất cây cây đó bự đọc về xa tao sao đọc máy phải lo chẳng cầm đất được chứ hai chỉ cầm đất được nhà đây phân nông chứ một năm tầm năm máy đọc về cho chế và hai chỉ ai qua kia cất chẳng ai ai phải chỉ cất thiệp cho mùi rừng sai trong cá phải chứ nhiều mẹ cái tê cho thằng sai tại buồn lời mà thằng sai phàm hồi chết đó lên thì chỉ sai phàm một trả nhôm thì còn có màn phải buồn phải phàm sai chạy thảm phải phàm chứ sai phàm chứ dựng ọt sóc nào nhóm cua tập cao mà đâu mà dàng mày đấy cái khom bổng biên đấy cái khom lực tương càng thằng đấy anh sẽ lãnh anh sọp anh tu sqa thạc đặng nó lo mà lo mày nói bằng là cũng vô chỉ hai tục xoắn đẹp hiệp nâng tư tục thay đẹp hiệp nâng tư nhớ mà áp bị thạc xoắn đẹp hiệp nâng tiết anh sọp viên nó có sọp bị mưa tần đông phong vì mình mến bằng đấy thạc xoắn đẹp hiệp nâng biên si miên chọc cổ đục mình biên rương chanh cả đây mình biên rương ở chỗ để thoa xoắn đẹp hiệp nó ăn biên bộ đất tiết chết chết đây ở miên chỗ nằm tao bảo vệ vì mình mến bằng đây chọn tê xoắn đẹp hiệp nó kì hào được với đại cô nó vô bài nó chạp đá bùng rùm bùng rùm đặng nó mình nói cao dừng kriêm mình thà xì vơ lưu dừng kriêm chứ liền biên kì dâu khlâm xa nóng mục cho xe thá xoắn đẹp hiếp hỏi có ọc con biên tớ bạch ọc con đây hôn xài hắn tế gây lô thả bộ bùa đừng ọc con quát ọc con á ọc con sở thê đẹp hiếp xài sở pram chứ năm đại vì một toán tụ mà đòn ọc con nâng còn là khá năng viên mình vô tân năng về đôi thả về chư chạp đôi thả về chanh cả đây dân tớ quật chê ọc xoắn đẹp hiếp mai về xoắn đẹp hiếp ấy anh thơ ca rô xì màn phòng xoắn đẹp hiếp ấy rốt thơ ca sọc kê xoắn đẹp hiếp ấy ọc nhà muốn bánh bỏ chẳng vì ai đem lại xoắn đẹp hiếp được nó rừng trong bình hơi việc làm nào thì đặc biệt dương ao tầm lấy lưu bị tha sát thê đặc biệt đại việt chia cả ta tầm khăn nông ca bị buồn nông ca co sang có tế nữa vì chơi ha vì tha trâu bò mà chẳng bây giờ hiện nay dây sau đại việt trâu bò mà như chúng ta lạt mong ta sợ lừa có bật cặp các bao được đặt khăn anh vì ta kia đã sang hà chi đó nữa ta sợ đặt nhà mình kẹp bị trường bảo tha mình phải đua rồi thắp ba nâng ban thế mà đô rồi bom nâng thế anh nâng mình xì bài là miền rằng anh nâng mình cái ai làm gì bài anh nâng mình giờ bốn mà thà thơ giống tịch bê cho nhau bật chuột liền giống bóng dây bóng à mà phạt nữa đồ rạt na mình đua rồi kêu ăn ban thế mình chuẩn bị ra sao tham mây đẹp chạm sao tham mây ban thế anh phải đặt nhà tham mình xì bài cả là bom nữa anh nói mình chặt bàn đằng đằng khẩu đằng trời liền giống bóng à như vị chô nó chô mà chỗ chết bỏ về tầm mùi thì bây giờ lành tầm về bắt rồi bây giờ hạ sát nóng vẹn xong ngay nó lành chết bằng phải về tới nó bỏ lắm lành bàn sẽ lành chết phải là sợ hôm đi dù làm trầy tê sử dụng trầy trầy bằng bàn đại thơ cá đúng không bàn sẽ lành chết phải phụ mình cuối thật với gian không thể nó chạp với bục là nó dỗ hỏi lành chết dòng của chỗ lên dòng dây bàn này sẽ lành chết đó nó đã lên dây này rồi cũng tha đó bộ luật tham gia thì bây giờ lâu đấy mà qua cái này anh qua lâu gì bị lâu nó sẽ lan chuyện mang quy rồi những quy rồi chúng nó ai chính tới nó sai gì ai đang ngày hè những ngày đậm bây giờ cũng đâu đồng bọn của anh phải đổ lại những đường nó sai nó rong chua nên chính ra ai đang ngày hè nhóm á chuyện ngày đấy lâu tới chính bị bọn chơi vô đủ rồi mà có bộ bây giờ lâu sai chân cũng thừa tam tập chất bao nhiêu nhưng tụi bạn chưa nè cái vay bạch cái đâu hỏi ban ali chia tiền à cái vay nó mình thấy ấy đấy vay của vay cho vẫn ban đường sọc ai vô dùng bị ọt sọc dùng bị sai tập ram chín năm hỏi anh nam sai tập ram chín năm anh nam đại biên thằng kia mà đòn chẳng ọt sọc thế ấy mưa thái ở kia mà rồi chín năm toàn biên thằng kia mà đòn bóng nó bị ọt sọc bắn na mà bị co sang sọc bắn bắn nòng rồi bây giờ vô nó tăng vì vùng ruộng bờ ban máu toàn biên thằng kia bị đá gần mười tăng vì vô vùng ruộng kia vô hàng trường vô tập bộ mà đại biên thằng kia bị na vì mình đã bắt đầu trọc anh ta về đây trọc với đại biên thằng kia bị nà sang cặp bùa đây dân ta xa ta bắt tay tội nà nó ta kia biên thằng kia mà đông rồi rồi bây ta ạ sa thê đập hiện là dỗ bái sang cặp bùa thua rồi hỏi cho dương là dỗ bái cái ạ sa thê đập hiện bắt tay có cả đạp chạm bay buồn nó mà đó là cái sai ta làm cho nắp đêm sau này ta rụp hai rừng nâng mình thua cầm nọt này cầm hăng mình cầm nọt này cả sọc phương bơ bùa lôi cho hai nó cả bắt đầu chứ nghe
nông ca lên khoa ấy chẳng tới chỗ chỗ chẳng ấy ai bị ọt sóc này nhưng mà là tham ăn dễ chạm vào đầu lụng hồn ai đang chơi nhau lớn bọt ngày hay ai đang ngày đồng bay vậy trên đầu hay nhá sai ba tức nữa nhớ mà sao mai sao thiện đạt đồ tôi bồn của đồ là cho lo nâng thiên chơi mình mày ọt câu thế này nhôm cho lo bị phải sập mà toàn lớn câu nè còn việc toàn ca câu nè đây mày ọt câu thế nhôm mày ăn nó cua thế nhôm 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 cũng đây cho lom ná cũng đây cho lom tha sợ trời bọc mày đang kia ăn nó cua mày nẹt ná hiện đây cho sọp chăng là ná hiện sầm máy chăng tật lẽ cho lại hỏi ớt đây nẹt miền cũng đất ở cọ nó mày đang lo ăn nó cua mày tê mình tha sầm máy ná chia sầm máy ná hay cho ta nó cũng đất ở cọ nơi tập yên bàn tay để cái câu mình cào nó á mình men mau bị kia mình chọn câu thì cứ câu bắt cào nó ngồi mình men mau bị kia nó mình chọn cào từng kia mày tay bị thừa cào thế tròn cái lấy đang tự tu sport tham tập hiệp bóc mai phong mình tham tập hiệp ocha nắng thế ta trong dây thà sầm nang thôi chứ để cục cầu ở cả rừng nước này hai chiếc tham dây về với chạm mượn ta tự dây rừng sầm lụa bao nhôm dây rừng CLV nó ọt sao lại dây thế này nhôm bên này quật ruồi bờ róm quật ruồi bờ róm quật cất rừng của bọn đặc sa อยู่รอมไตรกับรวยบารอมได้นี่โยมตั้งจักตั้งทำไมมันไตรกับรวยบารอมได้เปรียมหากสัตว์น้องถอยบับอองมันวอนมันกอน้องบองเบนมันรวยบารอมเต้รองเบนมันดังกบฏศาสเต้เนี่ยเถื่อกาตั้งไรเนี่ยโจรมเธอเรื่องน้องมันเบนมันดังกบฏศาสเต้เนี่ยประกาศกับมรูน้องก็มันเบนมันดังกบฏศาสได้เบนจึงเลยไปสบบ่าวตึกดังเท้าใจหยุดท่าไอ้เกี่ยใจได้เราดันเกมจันเกี่ยดักกองตัวเกี่ยปอดโปรอดอะไรได้น้องmền dương lên cho bây bộc tình tuổi nâng mình ăn tập hơi son cổ đằng ấy sao mà mình trầy mà đằng thế rồi phàng lang mền kìm đằng thế hỏi bây giờ tham vị đằng tay bàn tay bỏ đom cả tay à nụ anh chào thì làm đạp thám ác miền chưa thập rồi tam sọc tam sai đằng miền đom cả tay hai mình trầy thì anh chưa thấy anh rồi khnề đây che chua đằng miền đom cả tay chia hai đằng mình trầy đi anh mình chưa thọ lao ấyตัวเมียนแต่เนี่ยได้การกลางเองดังเนี่ยได้เนยจะมวยเรื่องดังเต้บาเปลี่ยนดังเรื่องดังจะบ้าโดยฉะนั้นเขาไปเชื่อปัจจัยถวยปุ๋ยเมียนดองก็เตะจริงไงได้บาเป็นเลนเจ้าต่อดองก็เตะเป็นเลนเจ้าตั้งปีปอนบัวโดยไปอะไรใครบาเป็นเลนเจ้าดองก็เตะนะบาเนี่ยดองก็เตะไปหายตังปูไอ้กูเอาไปเชื่อผักไอ้บาไปบกมือนุ้งวิกูแต่เป็นเลนสระน้อยเจ้ามาไรตั้งปีมาปอนบัวโดยไปมาต้องไปเจริญเขาดุตุกอาปูจังไรโย่เราไปเนยแต่บ่งงอปังไปน้องบ่เถอะเนยน้องเบจีนี่นะเดี๋ยวเราควรจะได้ปูไปน้องเราเถอะเนยตุลมุกนี่แต่บ่าปูเนี่ยดักน้อมจ่าจ่าหรือมอตัวเลยน้องอ่อนเมียดอมกระเตะดักเบจีนั่นนะหรือถ้าดอมกระเตะมันไปให้ปูเวียมินเวียเยเวียอันเลียงมินเลียงทั้งหลายเนี่ยเราสัตว์บ่าวจังนะวิกูแต่ได้ปูไอ้นั่งตั้งปีน้องเมากูแต่ไปเล่นเจ้าแล้วต่อยไปเตะตามจะท่ากามคือมันเป็นเกียงเกียงมาตัวอะไรหนึ่งทีแล้วส่งผลโดยมอนติดหนาข้างไอ้ข้างเธอบ้าเหมือนใจกลางกลางเงี้ยเชี่ยต่างไล่เนี่ยดักน้อมจับปีมุนหรือทำไมอะไรหรือก็ไปทำหากสัตว์น้องอ่ะมันมีนักดอมกระเตะไปหายนักโกนข้าวโกนข้าวการไปเออข้าวเออข้าวการไปเมข้าวมันมีนักดอมกระเตะไปหายสอบหอมเลยจะปนเลยก็ได้จะโยโย่มันมีนักดอมกระเตะไปหายมีเนียงมันเนี่ยแต่งบกอารมณ์อารมณ์ใหญ่เรื่องตลาดจิตหลุดตรงจะตรงจิตบกม้วนนะบางบานไปหายเนียงเทไปหายจีบเลยสลบน้อยติดบาดายตัวสควอลต์ได้ทำผู้เกณฑ์นักรอนบาดเจ็บไอ้จีบอลคืนน้องใช่นะเตียงกระดองกระเตะเตียงกายโยกาเตียงกาดังบวบบวบตาโดยฉะนั้นเพื่อบังการบานที่จะงอท่าอ้าวดังบวบบวบตาบวบดองกระเตะโดยตะโลกไอ้ท่าอย่างน้องไม่กลัวมันควอลควายเรื่องซีเอลวีมันเพย์ได้เนี่ยไปปวดตาบานจำเราจะมันเกินเจ็บมันเสียวกระไรบวบบวบตาจวนโยบเรียกมาเราไอ้เสียวกระไรไอ้คลายบาดเลยไอ้ดังกอลเวียเด้อนี่ไปกูจะใช้กึ่งเต็มจังดังเต็มจังตีบ่าปุ่นน้องอ่ะถ้าปุ่นน้องจ้ะปุ่นการกลางเงี้ยจะรอไงเนี่ยบ่าไปกรอนบ่าตั้งไปกะดังปมบทศาสกรอนบ่าดังตั้งไปดองกระเตะเชียงอันไม่ก็ไปมันเจสเร็วมันเจสราบมันเจสซองไซมันเจสไอซองจังในตะปากกำโรงนั่งจังปัญหาเป็นอะไรจังนั่งแต่ยังกูชงเอาทักไปยังไม่ประกอบตัวไปรู้มองไปกำโรงนั่งไปมันไม่เดือดไปดันสมัยนงเฮาก็มาโรงนู้นเว้ยมันไม่โดยเอาไปเดินยงสมัยดี
nhôm phơi khăn pe nhôm chư chập nông vật ra khăn pe nhôm đất đan nông vật ra khăn pe nhôm biển cá chở lâu chở lõm nông cầm đất khăn pe nhôm từ tuôn ban cá bẩn chua cá bẩn chua đọc lục lực khăn pe nhôm bạt rầm cọ đá khăn pe nhôm mình miền phiền sơn la chỉ môi nông rót chua pe nhôm mình tục chặt pe nhôm rồi pe nhôm sờ lạnh pe nhôm phơi pe nhôm khai pe rồi hốt chia và cháy bốc và châu kia vừa giờ nước vía sao mày hỏi sao mày đồng tiền sao mà tô là sao mày là mồm ấy nè sao mày thà bộ rót dương tinh từ mũi và cả mồm nó tinh tránh bị điện từ khi bộ rót cháo nữa tinh miền là bộ đây từ nào từ tinh khi châu mà nó dọc dương từ nhà là sao mày còn đóng cái nơi mồm ấy nè à khá với như sao mày thà mày khẹt buồn nó ngả lấy nó không pe nó được nó mau nó ao cái bà đau lộ tiền nhè thôi ao cái rồi chữa bài miền lô phòng chọn họ chặt tiền mọt rồi cô dân tên chẳng buồn khai đang ao cái bát này ao kìa ao kìa hãy bữa tôi đọc lát mày mưa lát tịnh cả lát ấy nó thay bàn thì chọn ao đây kìa mày mưa tịnh nơi nào lư mau chẳng chụp bên lư xong mới có bằng đấy đang tập bộ đoạt mai cái bông ta pha chẳng có anh còn tập lư anh đang chọi thế này đôi cô bọc chèn thế này mới có đa tần tinh bị nông chẳng hãy bẩn tinh cho nông chất mà đấy thì đa sai tiền đập với trong bộ đội khmer đây có phong ta trong lọ tệ để xa được nâng sạp hơi lắm vì lưu bị bà anh tiến anh bị chỉ có miệng ở tập bộ phong đúng thả lộ một bộ mũ sai cho đám nó miên tê khi nên trong ngọt trong lúc hả lọ đọc bà cạnh bà cân bàn đọc tập hoa lắm đập về chùm này khang rọt nó có bà đá ưng tích đấy trình lạc bà cạnh cầm rô nâng hỏi sao bà cái cắt dơ bà đào bà cạnh cầm rô nâng hỏi sao bà kê mà chích rai mà chích nung có bà đã bỏ rót nó bướp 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 bụp hiện được ách bụp hiện trong cái trong đầu phiền trầm trơ tiền đầu bị cái đầu rương bàn tiền tụm nắng để cái con nó khuất luôn đúng không à miền rót này nám miền cầm đất nó cọt từ tụm lạp ấy thế dù rót say sọp ngay nó tụm lên chơi lư thế một bọn say bàn đôi chân này rương môi để trời cam phó trong bàn mụn mọt và chia prey đi hai bờ trời cam và chia prey cơ tơ chợ xa miền mỏ bò co rương chỉ môi bỏ rót cái bọc thế miền đại chế tận nà trong thờ si thờ kiệt anh cầm chặt lại đấy thế trong bàn mộc mọt ta mình trong bên một rõ thế u thờ ca sát xa lúc nè thờ ca vô bên chia bảy động non to tiếng lúc nè còn tay mò bị ai nó bị hô bê ai gì ạ ai dây vừa đường bạc vừa đường tận loạn dây vừa vô rót bị côn tận mặt xe còn ai hà là nó mình sợ ai vừa kê tê sợ ai vừa đòn cái tệ kê tê mình ai vừa kê tê tranh láng ra đợt cái hói của bà rôn đang hói cứ thắc kê châu mà cặp mà chà một giờ một kịch một quan một bộ mâu đã bỏ ra prep một hiện đại anh giống với smart đang mình trai đang lai với smart đang mình chắc không ruộng đang lai đang lai chỉ chôn cả bọt chiết mui rầm bệnh để sai để bị hiện bệnh bị mát bệnh của bùn bọt không ạ và tổ mà bỏ ra đang lai nó có sâu tam anh chứ ta anh cho tôi cho bạn ở hả anh cho tôi cho bạn đấy bạn cho tôi cho bạn anh còn là khoát anh cho từ lời nó có tụng dân đây cũng toàn thấy đó chạm mà để dạy cao chạm trên của mình mình thử ấy thế còn đóng cái tục ăn của anh về phong ăn của anh về phong rồi bữa tan tao mình vô ca bà ấy nó xong tao cầm chặt cháo lên mọi thứ một tụm mót vẫn mình mà đang thơ trong năm bảy ấy vì mình muốn hai xóm rôm ca thơ bia nhưng cất mới riêng cất xong mới nhô mà cha sầm nô để nhôm xong say đúng không á lỡ nó bị oan mau thầm rạp dây bọt mà bà lại tạm bớt đất trang dầu mà mau rạp dây bớt nữa đây là hai đấy ban chặt khẩu bị sai là ban chỉ trơ thừa đúng anh quỳ tập đuôi tha đầu xì cho mua sắt nó gần đây cho nên thế việc khác cũng tha đầu xì ấy cái đó tụ tập prata cái trả prata bát ca đó tụ bảy tha vậy prata này ban lấy châu khnề thế dương cục đồng bẹp dương kia bẹp kia thế mình chuột lại khnề thế tụ bảy vậy dương còn tâm tục chặt đây bổng nạch cà rồi vào bọc máy sang thà phơi chiên thẹp lơ mấy mất bật chung chiên ngoài tận đầu nó mong mọi khi mục mong bạn còn tục chặt công dây đâu công rosi đã miền tam trong đại mà cũng đã châu ở bên nơi khang nóng thức thập phục đầy chạy từ lề từ một tận nóng thức và đại tập tận nóng đó sang cả thà thơ chắc là bạn phù rồi mai tục chất bẩm này cá tôi đo ngay sang cả thà phải khai đầy hay và đại phụ nó tất cả nóng thức thừa là bom cùng chẳng bóng bật phía chất đã sang cả say rồi đó mọi châu toàn tận nhóc mà tục chất cũng bạn dây lo đó cá sệt cũng đầu xì ấy đầy rồi và đó bắn nắng
mẹ rồi bây đúng tiết mà chạy thả đắt lắm chạy ôi bà ta mà chạy trong cần nà nữa bà bỏ ta miếng nói đi cuốn nó dùng mình mưa phần cùng dây đầu bia ta móng à ăn trọc ăn đi dương thai trong bị bán bằng cả đồ vật chạy lại thư cao đọt hãy đến bàn thamang dây cho ủng thọ à dương chọn rốt dương bài một tên lệnh dương đại bài một tên lệnh hốt bà nè trong nè mình cực đôi dương nó chạy đại mà ọc non dương lột được anh chạy rốt tên lệnh giống là nó chạy rốt màu tạm mà nó thai dương xâm ra chất mình xếp cúc ơ mùi bị bay bán chẳng hề anh xâm ra chất mình xếp cúc ô anh sao phải nó khẳng á anh chẳng anh có một rộp ai này xâm ra chất chẳng hề hả ảnh đây xâm ra phôi phôi chẳng hề ọt đi nhố mà thầm ra xong bọn nam tụi bây thay nhôm mà bởi tên nó bởi tên nó mùi mọt này thay dương xâm ra chất thầm mình xếp cúc khẳng nó có khẳng nó rốt mình xếp cúc nhôm này anh bật phía phía anh nó có phía lạng bên đầu chặp đây anh cũng thế nào dược bài mục tất lệch mình nghĩ cao anh nó áo cho cái dương ở đây nào thì biết mình bên đứa ca tầm ra chất dương tầm mặt khai ná mình có mình vô ca ấy xong chứ tôi mở với nhá ca hiên và châu một hơi sang tìm lữ nè tập chia bị thi trai mẹ bị thi rốt kết bình hát đi à thầm mắc không đi rồi bọn xa nhau sẽ đạp bài tạc cực lô tạp bây buôn khai bao dương không là nhúc bị đá một tí á nhúc đằng này xa máy xa thiên nào rõ ra mà nụ đại kê bọn đồ màu đặc bây màu bọn đùa xung cung bình này dùng á ta cái dơ mà nó bị đầm bọt nà đầm bọt đó nó phụ mong ta nha phụ chân chết phía tách phụ ấy nó dơ mà bắt đầu bỏ bẹ bằng con mà nó cùng với chia đầm bọt đồ dương ấy đồ dương trên dây sạch nữa dơ mà bắt chung cho con rong tinh không quên nhau phải một thơ phát tạc cam khác mô bắt đầu phát tạc cam hỏi ấy tăng phí giả mây nà cái đó dùng mình bên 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 tăng phí giả mây bỏ răng xung cung bình này dùng xa thiện nà rọt cam phía chia phía chia ta bắt tay ôl bọt là hốt đó phải chia mà đất cam phải chia rót cam phải chia ôn tạ dương mà đáy ban lúc của viên và tăng đó khai bao dương thì dương mà đáy ban thưa khai bao dương nó ở tới dịp lưu thì mất đáy sao lại và lên chào nó không thưa anh cả thì nhôm đăng ấy nó không sử máy mai có hôm về đây mai có hôm châu càng cặp thì còn không phải mai có hôm ăn có quạp ở con tuộc bộ đất tế ở trên bị đầm bó nó nó không lấy đâu trên phim ở trên như nào ấy sẽ đạp à nhưng cất bước cơ pro ta cả ta dương tục ở cả lại nó bị phọt đáy phọt chương vừa ngất ọt miên phô rọt tận ọt sang cử ọt miên môn trẻ nhà thâu từ cựu cựu ọt miên quả về tây tí phơi bà gọt này đó phô rọt bà gọt này đòm trẻ dự ca bà gọt này đó này ơn trả chiết mặt bàn sang cử ở vầy đất mà trong dây nó bị tổ tớ bài tiền bàn dây tôi bị tổ tớ bàn dây bàn nó bị tổ tiết ai rồi thả khăn ai miên chùm nọt bầy miễn chạy không bị sai bay đại chia và giàu thông một phần được không lương sĩ LV nè anh đã chạm dây tay nè uống dây tràn họ lên buổi thì môi trời ca cài prai cả lại nữa bị tiền ngất ở tay cho tiền lư tăng pina một cái lại ngất là hôn ai sao mày mới đầy bò dương tẹo bò dương ngất là hôn nhưng sao mày thật tẹo bò nhô mặc hàng lư là mặc hàng này mặc hàng trên ngất là hôn ai luôn trên mặt chắc tẹo cái lại nó ngất là hôn ta cắt ấy khả bộ phố bà nhà hai chứ đồng hay cả bị khăn không còn ta hết nông nây cả tốt nông nây rung tùm điệp xa dương dâu hai phòng là mình ở à bị bọn bọn đồng tư là bây giờ mọi miền đã cặp rơi đồng bây giờ mọi miền phụ này rút tham nhiên đồng bây giờ mọi phụ rút chuyên đồ mà nô đồng bây ra xa thuần thiên đồng bây à bị bọn thì sẽ cho đồng bây ấy đồng bây ấy còn ở vậy đã bị lơ bình nâng á đối cho mày phụ bọn chồng nơi đồng và giới mình dâu với một phương chi tiết lưu thầm mà tôi ăn dây tiền để sao gọi phê là lời dây cắt đi cho bà nhôm tôi làm chuyện ná nè rồi nè bà rộm ná vậy để nhôm trở thơ mình mến châu luôn bà chàng rừng nâng hay tục tiên nơi ngật tiền tê anh cũng đầy dồn sọp thả bởi dương công thơ dân tới khi châu dân ngật bán anh chút thôi cho anh mình cực mơ sau mai không ai có sau mai xa thiên nào rồi sau mai thân cung thì này dùng miền xì ở với nơi mình có kia chỗ bán kia chỗ bán ở xa CLV anh mà anh thân chóng ấy ở chỗ sở mai anh toàn bên CLV mình có kia chỗ đó trong một mình hỏi châu nó châu bị tên nào màu châu bị tên nó đối xin này với tôi dân thư và tôi bao giờ lại nói chuyện tìm lửa tôi không hại phó lý của đó tìm mua trời ca thơ tìm nói tôi tìm lửa lửa đó này là sao đọc lửa đó ca cục đầu
lưu đọc này ổn trả chiệt của dương chiếm chạc đấy đối chứ này bạn chỉ trợ bỏ cổ bạn chỉ trợ bị bọt nó là trợ to lưu ở tầng đó trợ ta rung cơ cốt vay nạ sọc ở việc tầng nơi khiên khiên đồng trợ ta do ích đặt bọt vì phần nông quên nhận bọt chứ đó nà bởi vì anh chứ nông khá trợ ta cho đám thân nào ta đám nông khá trợ ta đâu phụ đẹp sáng hà chết bóng thông bóng tội đại vì một lạnh ngọt ở tầng nông khá trời tự do mình ấy nó rồi vì thi ô có mình ấy đây sẽ làm chuyện gì làm bán mình ấy cho nên nó lại sẽ làm năm cho nên chui phơi nè dương phơi phơi mấy vật bấm phơi phơi chả nó cho nên nông thôn phơi vậy đó kẹp mùi kẹp pi phum mùi phum pi vọt mùi vọt pi còng mùi còng pi thơ việc phơi đôi mình tìm miền tây coi bẹt cho mùi nó thay cho họ anh chuẩn đấy. Nhưng bạn thì kia như thế bông pha ôn này sẽ lành tất đây nó bông pha ôn của tự liên của lời nó bị bảo vệ thật nữ chỉ rồi thả bảo điện tự nữ mấy ảnh mình đi gì không nhưng cái bảo vệ thật tự liên dần bông pha ôn của lành tất đây nó cho tự liên không thôi em nó bị đạp kìm toán khua với miền tạch mà đóng hay nó xảy mà khu tự lành tất đây tự liên ở đây nhau mơ nhau tự trình lăng nhau rồi ta cái này tôi hỏi nói ta trời tôi bẹp khai khai hỏi gì bị trời cái này là khai rồi ta cái này thì khốn chứ nè tham mình chết tôm mình chết ta nôm vô chết ta mệt ai mình chết tôm ai ai óc mấy cái đó mình đang ấy ta khai trong cái đau rồi khai cái bữa chết đặc kỳ đặc ai khai nó cua sừng cua cái này là đặc kia nhiều cái đặc kỳ khai đừng sạt đấy cũng đồng cao luôn con việc khai với nó mình chết đặc nana rồi sấy có bị khăng đang có bị khăng mình anh lại bắt nha mình bên chỉ bị thi để mình anh trâu rốt đi và mình anh phải chương cầm ruộng nâng mình anh đang ngọt mình anh vì sao mình anh nâng dù là bà ở khai nóng nơi ta chọn tiền nơi ta phân nông nơi ta quỳ nơi ta sang rai nơi ta ấy nó thật hỏi bởi dược bởi lực bị bọt ra phố lập bởi mình anh nâng mà ở phố rốt xì vừa tạm phật chỉ thể hiện nóng nơi nóng phố đây nóng anh nông thế để bị bắt là mình hai rương tương lai cả trên dịp nóng và co tọa mà bộ đồ xung cung liền để giống của anh ông mà bên ông tranh vì đây một đồ xa thế nào đó của bên ông một xung cung một đồ bộ có một bên ông mình anh trong tục việc đó về nào tiền rốt cây bị nhà hai đại khơi bị chia đấy đại khơi nhà nào mới rốt cây bị nhà hai chia mình anh một là đại dạng đúng hả mình anh tranh ca với dù có kế nó mình hay mũi tiết anh mà anh bắt tất cả nó bị đỏ chẳng cái phơi để anh như này anh quạt tạc cam to ngọt thiết cũng đỏ đài ảnh đó đi tôi bê thamai của ai đỏ đài ông quạt tạc cam nó ngọt lắm đó à bởi dù ai rồi khi quạt tạc cam nó viêu và đăng cho ba đây thà kìm đỏ đi anh đăng cho ba nè anh bởi dù đi tớ tớ ná anh tớ đăng cao anh nó trọc kì anh chi trên hoa tớ kìa bộ nó viêu và đăng đài thà rốt nó mà đỏ đi còn hai tớ bởi dù bộ đỏ vừa tầm khăn viêu tầm khăn trong đỏ rừng đỏ ấy đi tầm khăn trong thả ban cho bò cặp chạy nhau thử nhiều tên sẽ cho còn mà rộp xí cũng cả khi mình đã nó còn dây đi bóng ôn thơ mất ôn ta nông quên nâng á khảo dự bọt đọt tiền nạ miền đọt con lan cái bài viên đấy chẳng thế mình không biết mình mơ đường phía chứ đó nó bị xe màn thả nóng xe chết bẹp cho mày cuốn y chàng phí vì xe màn việc cuốn y chàng phí cái bật thông ấy chẳng chủ thân nam phong ấy phong nó mình hết cao lấy nó của chạp đang xe lan chết đây còn ba chương tay vô người ta chẳng vì xì chô lên tiktok đặc biệt mình trai trai màu bị khang đó còn mình bom là on na bỏ bom tiêu sờ lan chết đến trong sờ lan bom nhưng mà cô luôn ao vì sờ còn lại vừa cầm mình dòng một ai đó to ở đây ở đây ngược ôi bởi đã thầm bom cả ba rồi ở vườn lập tới bên ở cái thầm bom cho lõ nè nhóm ạ chào mưa tham gia vì tổ sai sao trời ca thơ vì ở lư đặc biệt tp trời ca sang cứ cứ đại chi rồi bay từ đầu nòng bọc cô cùng đánh thì cứ mùi à kia tia sa la riêng tì bè nòl nhôm pro nhôm sậy vọt ram sắc na và bay ni manu cọp nô khmao đồn ta chết đầy vọt tuần nồi x a tam nòng cứ rùa nhưng bàn chỉ là tháp ba cái gì tham ấy khmien là na cà pìa cùng đánh và sao bấm hot chiêng po rọt đi môn trai đi cho ca phân lý thể hiện nó mình biến và sự tập hiệp ca phía tổ đàn bảo hai nâng bộ rọt đi
và hai nó bong bong tê tao bị anh đặt game toán anh kim cái phơi phong anh xóa bạn anh kim cái phơi phong anh chơi cà phê rồi đài cái anh xin bạn khai phô rồi đấy người ta nào chơi phô rồi như bị sạp anh quay mưa nên là mua được phô rồi thằng ai họ bài là nghe anh quay từ mưa là mua phô phô này là nó vậy trong là chặt một tiền một nhỉ mấy cái anh sạp cho nó anh xịt rồi ngày nữa như chơi cho đam đam để chơi nhỉ hay nơi mua kia bạc cao bên chợ bên đấy nhỉ cả câu mong rất là xa từ đấy mà đang chỉ sôi mà đang chỉ nana thế là anh càng càng nghe to tới nana cũng đã đọc một page làm tiếp nana cái này là anh to nó à tham than nana là anh to nó chun sôi một phần sôi nè họ mò được bàn thờ đập nuông trong bộ đoạn chẳng đập cái ai cho non mẹ ơi bây giờ chẳng nói cho non con về thì đập cái ai đập cái này cho non ai sôi vậy sôi dương vô làm trai muốn tiền nhưng mà vô làm trai muốn sài đặng non tăng phiếu công luôn gì ta lâu gì ấy đặng non cái thả giòn không mà chỉ vật bảo quản là na của chơi quản giòn đặng non đâu đó chặt đòn ngay sập tới với những mình toàn là cái lực phải quản mình quân tập ba đấy không và còn nó mình sôi để lấy thì tiết sôi tiết mẹ ơi bây giờ mẹ ơi con cả con đi sôi ô chẳng thật đập xin hỏi mày sập ngay cái thả mày thật cao thay hai chiếc chiêng tray thấy à anh làm vô động tray cái anh chỉ mới anh đập tận ngoặt anh năng ta na ta đấy được ទី2ដើម្បីសាងគ្រឹះក៏ព្រោះតែយើងខ្លាចបាត់ហើយបានតែសាងគ្រឹះឯងស្មានថាវិធីបើឯងចេះតែរត់បែរមុខចេញហ្នឹងឯនោះឈប់យងហ៎កុំសេពគប់កុំនិយាយរកកុំរាប់អានកុំហាស្ដីកុំរកស៊ីដូចថ្មឧបមាថាអាឯងមិនចង់រាប់អានឯងចេះដែរឯងចេះដែរបែរមុខទៅកើតរហូតទៅលិចរហូតទៅកុំងាកក្រោយណាកុំរាប់អានវាស្មានថាវាឈប់វាមកអោបចេះឯងជាប់ចាក់សោជើងឯងទៀតនេះក៏ឯងមិនយល់អីសោះចុះតាមពិតគេនិយាយនឹងត្រូវហើយបើស្រឡាញ់ណាណាគេស្រឡាញ់ទឹកដីខ្លាំងណាស់ណាគាត់ជានេះឯងឡើងដាក់ឡានឬបបាច់ទៅនៅនោះទៅបោះតង់ទៅនៅយូរយូរទៅរត់គេអនុគ្រោះឲ្យដីហើយដូរបដាច់នៅនោះខ្ញុំមិនណាខ្ញុំមិនទៅណាទេទៅនៅនោះមកហើយកុំពួរថ្មទៅណាពួរថ្មទៅស្រឡាញ់ប្រមាណទេណាជាតិតិចពេកទៅមុនទៅរងគ្រោះមុនទៅសាងគ្រឹះមុំនោះចាំថ្មទៅតាមក្រោយយកមកកោដៅទី3ដើម្បីអភិវឌ្ឍចាំមើលអាត្មានិយាយបញ្យលបង្រីស្អែកណាតើធ្វើទីនោះទៅជាទីភ្លឺយ៉ាងម៉េចសាងគ្រឹះយ៉ាងម៉េចហើយអភិវឌ្ឍយ៉ាងម៉េចហេតុអីក៏ត្រូវអភិវឌ្ឍហើយចាំបាច់សហការមួយគេអញ្ចឹងអ្នកខ្លៅឲ្យយោបល់ថាអភិវឌ្ឍធ្វើខ្លួនឯងទៅបើចុះខែរាល់ថ្ងៃនោះធ្វើខ្លួនឯងឯងស្មានថាធ្វើថ្នល់នោះលុយគេមែនឯងស្មានថាធ្វើភូមិទឹកផឹកដងទឹកនោះលុយគេហ៎ប្រើភ្លើងតទៅគេមែនដោយសារយើងមិនទាន់បង្កើតភ្លើងប៉ុន្តែភ្លើងគេឲ្យហ្វ្រីមែនភ្លើងដែលតតូលដែនចូលមកហ្នឹងឯងស្មានតែគេហ្នឹងបតឲ្យហ្វ្រីអីគាត់លុយខ្លួនឯងហ្នឹងហើយបើឯងថាជុំមិនកសាងឲ្យលឿនទៅជុំឯងឲ្យលុយរត់ត្រូវវររត់ទៅយកពូនច្រើនច្រើនឲ្យជួយរកស៊ីរត់លក់ដីលក់ស្រែឲ្យទៅរត់មកថាបានលុយច្រើនកសាងគាត់ញោមអតិថាកសាងលុយរបស់ណាចូលលុយរបស់រត់ទៅបិខ្ចីគេដល់លុយរបស់រត់តែពាក់គេមានណាកសាងយើងមានតែពឹងគេពីណាតើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនោះវាមានផលប្រយោជន៍ផ្សេងចាំស្អែកទេចាំជិះនិយាយមិនកើតទេព្រោះអស់ម៉ោងចាំមើលស្អែកណាចាំមើលស្អែកប៉ណ្ណឹងសិនបាយគុំលាលោកចាស់ព្រោះបងមិនបានបោះលាញោមចាំមើលស្អែកទេ